martangiang mahita. Ali di bata Jehovah nahu aporsehami jala nahu subahami di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus. Homa nama masu-masu mangaramoti hati-hati dohot pikiran nami be na mga lehon pangat tusiot to hami be di nalaw manangihon hatam. Amin. Horas madihita saluhut na shalom mamanginang hata ni debata nagabitur pug jamita di mingguta sadarion ima dienet sian buku Evangelium Matius bidu 10 mamuka mai sian ayat 10 tolhas tu ayat 20 sada. Songon mahata ni debata hujam matuita salutna. Ditamui Tuhan Yesus 5.000 halak. Alai ubegei borhat ma Yesus siani marparau tuluat na lungun pujung sasada. Jadi ubegei na torop mardalan tur manasida sian aka hutai mendapot ton ibana. Dungro Yesus siani diida mahalak masetorop jadi asi marohana mida nasida di pamalu maaka namar sahid na dinasida alai mariak bot ari didapot ton sisian nama ibana akanin nama halongonon dodison jala nabotne maari pamuli mana toropi asalau nasida tu aka huta manuhor si panganon alai didok Yesus matu nasida dang pola lau nasida lehok kamu manasida mangan dungiro mahatani nasida hola 5 roti dohot 2 dek kesabing do hupio paminison alai nin nama buah kamu mai tuau dungi didok koma natoropi hudul diduhut-duhut ditiup maroti na 5 dohot dekke na 2 manai 5 ibana tu gijang lau mamasu-masu dibagi maroti di parlehon ma tu akka sisianna asa nasida mangalehon tu natoropi jadi mangama salhutna jadi busur bema dungi di papungu ma aka eba-eba na lobi gok 12 apang alai anggo torop ni bawa na mangani harga 5.000 do so padohot aka parupuan dohot dadanak ido yang gosahatna amang inang naniolongan di bagasan Kristus Yesus molo neng marsipanganok kita sendiri manang nadohot keluarga tete nang songoni ulaw dinatorok totudo jumolo mar tangyang buasa jolo ditangyakkom ima nahitahapur siyay dui iya si panganon dohot si inumon nanung ngarade ima nasiyat Tuhani dui na di parade debata dui nang perupani na diloppa manang di patupa gugun di jolma alai debatado mualni alani ido hita tangyakon ima madok mauliati tutuhani jala mangido mangelek kita tutuhani asa di pasu-pasu si panganoni makkorhon gugu dohot nadinggan tupa matakta dinamadalani ngulut tahita ido nanay diodol hot tuhita di pertikiano namanginan marhite topik jamita si lehon-lehon ni debatado si panganon dohot si inumon molo tajaha tulpukona tiang manginan totudang asing bedihita bi ima taringot tu Yesus manang na Yesus memberikan makan 5.000 orang dengan 5 roti dan 2 ikan bahkan sisa 12 bakul 12 apang mulai sian sekolah minggu nunga jojoton diajarkon tu kita be jala adong do lagune di bante 5 roti dan 2 ikan Tuhan Yesus yang memberkati yang makan 5.000 orang sisa 12 keranjang inati jala hita hapor siai doi mujizat na pinatupani Tuhan Yesus di hati ai atau ngamanginan di pertikianon ahama nagabi
pakonayon ni turpuk jamitau tu hitabe adong ma tulupoi na manginang na parjulu balgasi tutu asini rohani di bata 5 ayat 10 tulu 1 ayat 14 molo tapamanat ayat 10 tulon laudo Jesus marparau tuluat na lungun pujung sasada alaniaha ala memang naung dipamati si Johannes Padi di hati manginang memang dak pula takas di pabua nama baik Yesus pujung sasada alai na pasti ala lungun dorohana di naung modding Johannes Padi nang pebor hat Yesus tuluat na lunguni sai di hutton na toropido ibana jala didok masai torop do jolmai dihatiai ditikii roman dapoto Yesus ala porsia nasida diwasoni Tuhan Yesus di pangajarion ni Tuhan Yesus ubay ni do dibuan nasida akan namarsait nang namarsait pe marsigogo manghito Yesus madapoto Yesus ditikii jala takas do di surat to disi asi rohani Yesus marnida nasida sa luhutna gabe di pamalum Yesus masudi halak na marsaiti amanginang balgasi tutudo asini rohani debata tuwaka na olo mandapot ton ibada tuwaka na olo makaporasya ibana huhut mangihut ton ibana molo tung peolo hita mangay parsaitoni unang maniani gabi mambaik kita madili gabi olo hita manibil siya dalan ni debata gabi olo hita tu perubatan na sohbar tulomo ni rohani debata alay naing manian marhite sahiti lam tapasol hot dirita tu debata tapak tahapor siai nalehonon ni debata do tu hita hamalumon ni sahi hai pason tu hita bi ingot ma para si rohabolo do tuhatay asi do rohana midahita ubay ni naing manyak kita gabi para si rohatong dingulutay songot tuhatay molo mangihutton portibyon huhaulongi ho molo dihaulongi ho alay molo manghihutto kata ni debata huhaulongi ho nang pe diaciti hoau huhaulongi ho nang pe di hosomi hoau alaniaha ala nunga perjolo debata makka holongi hita manginang alani ikon hita makka holongi dongata jolma pos marohata diasi dohot holong ni rohani debata tu hita napadua ho na manginang dang dipaluas debata hita haurangan ima di ayat 15 dot ayat 10 ala nong borngin nama ari tikii tapi dang mangan do pinatoropi ape ingana pe halongan do sepido dang adong si panganon nabuy si patupaon dang adong pertiga-tiga di sialani ido pitor sigap si sianay mandok tu Tuhan Yesus asa di dokon tu natoropi borhat natoropi tuwaka huta lao manur si panganon mangalului sialangon ni nasidabi ala memang di pikiran ni si siani pasti do mabuak kepeng be nasida alay aha maalus ni Jesus tu si sianay amanginang dang pola lao nasida lehom manasida manganin na pasti dang dipaloas Tuhan Yesus nasida male manang hurangan adong jala balgado kepedulian ni Tuhan Yesus tu natoropi nang tuhi tapi amanginang dang dipaloas dibatahi tahurangan dilehod donasa narikot tuhita sesuai kapasitas tabi asal maolo hita marpos ni roha di debata totong mameo hatana jala toguha porsiota tu debata toguha porsiota na debata do mangalehon akan narikot tu hitabi
unang holsoa kita, unang say marsa kita, debatado marmahani hita. Pesalmin 20 ayat na perjolo. Jehovah do si parmahanaw, dang tagamon kuranganaw. Molo Jehovah debatado na madongani hoa manginang. Molo Jehovah debatado na madongani yaw, madongani hita sa luhut na. Pos maruhata, dak kuranga kita. Dak kuranga kita amang inang. Tuhan Yesus Kristus ima si parmahan na burjo para si roha na sumurungi na mangalihon dami na mangalihon go dohot ragam ni pasu-pasu tuhita sangkut na aka na porsiya di ibana napatuluhon amang inang poin na parpudi ima dangadong na sotar patu pani debata buima hita rimang-rimangi di ayat 10 saat ayat 21. Amang inang godang do raakan nama satu hita naono sipata mabain muncul keraguan manang nagabi lupa hita ay sasitong na dangadong naso tarpatupan ni debata ala niya kacit ni sitaonon ala niya kaposi ni parukilon na ta pakilalaon alay amang inang takas matai da turpukon ima hola 5 roti dohot 2 dek kesabing do na adong ditiki HP godang ni jolma adok kira 5.000 halak bawa dang dohot dope bilangan ni parupuan dohot dadanak molo secara logika molo secara etongan ni matematika etongan ni portibio dang masuk akal jaladang muki boy 5 roti dohot 2 deke sae manang na cukup dipatupa dibagi tu 5.000 halak lobi haru tu 5 harak lah rupanya tiap manginang ngaulo ngurangi alai ternyata molo di debata mukit doi molo di debata terpatupa doi cukup doi ido dipatupa Tuhan Yesus ima mujizat manang halo nga bolo di hati ai dipasu-pasu Tuhan Yesus si panganoni didoko Yesus napi hudul di hudud ditiok ma roti na 5 dohot dek na 2 mana ili may bana tugid jang lao mamasu-masu dibagi ma roti diparleho matuak kasisyan na asa nasida mga lehot tu na toropi jala me mga manginang mga masaluhut na dapotas si panganos sudi gabi busur na toropi alay tutu lobi musero pe 12 apang manang na 12 bakul amang inang naniolongan di bagasan Kristus Yesus gekuasa do tuhatay dan adong nasotar patupan ni debata bahkan boy do namet meti dipake jala dipasu-pasu debata gabe balga pakor honna maka jangan pernah meremehkan apapun sesuatu yang kecil di dalam hidupmu sialani unang hita marsak unak kita horsoan di nguluta molo tu peso dapot tadope aka na pinarsitan ni roha molo so dapot tadope aka cita-cita ketujuan na nung hita target to ni ingot ma adong do debata nago kuaso dang adong naso tarpatu pani debata di bagasan ngulut tabi molo hot hapor siauta molo togu hapor siauta hola tu Tuhan Yesus Kristus molo soolo hita di ela portibiona manginang say lehonon ni debata do tu hita tu ganupita di tiki dot sakap ni debata alani manginang adong tulupoin si pahusor-husorot ta, si rimang-rimangot ta, asa mergugu kita, mangula, di mulut taon, naparjulo manakin, balga si tutu, sini rohani di bata, napaduaon, dang dipaluas di bata hita, hahurangan, jalan napatuluhon, dang adong, naso, tarpatupani di bata. Atau mergugu mahita, say di pergugui di bata hita, say di perbisuki di bata mahita, saluhut na di ngulut tao marsangat ma di bata amin martanya kita
Mau lihat madiho ali Tuhan. Na pasingotok kami di pertikian nomor hite hatami. Saluhut si pangano do sinu moni. Nasiako do mual ni. Silehan-lehom mo dui sabing Tuhan mili Tuhan siana sinotolong ni Roham. Atong ali Tuhan. Ho manatotong mga leo kabiso ko Tuhan ibi. Ho manatotong maleo kesadaran Tuhan ibi sa totong marpakiri mo kami tuho. Sa totok kami hamaliat yon salut na pinatupami di hami biyali Tuhan. Asi maruham di hami ni Tuhan. Hutangnya ko kami ri Tuhan di partikian ni masalut perberita na uli manang di dia pinasida maringanan ali Tuhan. Ho manamat totong mga lihugugo dinasida. Semangat dinasida lao pararat to berita na uli ali Tuhan. Padaw parmaran siya nasida ali Tuhan. Nang soni ali Tuhan diaka. Na mabigay video na ali Tuhan. Dibaga sa parsahiton nasida. Lihong hamamalum ni sahit to nasida. Ali Tuhan marhiti obat na pinangan ni nasida. Dohot ti medis na bekerja. Asi maruham di hami ali Tuhan. Saat iho mangulo nami ali Tuhan. Arsak ni roha, nang las ni roha, totong mahot hapor siyaw nami diho. Sa sadusa ng promosyon nami li Tuhan. Sa tama kami manjalong ragam ni paso-paso mi. Holan mga saon buat ni anak mo Tuhan Jesus Kristus martanya kami tuho. Amen. Amen. Mauliati madihita salut na manginang di bata margugyo kita. Unang lupa duku kamu channel taon mariti subscribe, like dan komen asal merarat channel perberita na uli. Di bata masuk hita. Shalom. Horas.